Matthew bung 5 chang 1. Mipi amu phat in Jesu molvum a akaltouvin atou le aseijuite ahenga ahung kikhom tauve. Chang 2. Hichun Jesu apaodoh in mipi thu ahilin hitin aseije. Chang 3. Lhagaova chimtih neilou ho anunnom ui, vana lenggam chu amaho a ahi. Chang 4. Lunglengvai ho anunnom ui, Pathen in alhamon diu ahi. Chang 5. Mi lungneng ho anunnom ui, amahon leiset alo diu ahi. Chang 6. Pathen dei holna gilkel dangchah thoh ho anunnom ui, Pathen dei a lung nachim diu ahi. Chang 7. Mi hebol ho anunnom ui, Pathen in amaho ahebol ding ahi. Chang 8. Mi lungtheng ho anunnom ui, amahon Pathen amu diu ahi. Chang 9. Mi suchom ho anunnom ui, Pathen chate kiti diu ahi. Chang 10. Pathen dei bol jeh a bolset thoh ho anunnom ui, vana lenggam amaho a ahi. Chang 11. Keima jal a min nabolset nahouset uva, chule nangho douna jouthu le thugilou ijakai naseikhum tengule anunnom nahiuve. Chang 12. Hitobang tah a hi nangho sanga masajo themgao ho jong ana bolset sau ahitai. Kipah un, thanom un, vana nasan diu kipaman tampi akikoi e. Chang 13. Nangho leiset chi nahiuve. Chi khu tamtah le ipia ki-elsah kit ding ham? A-el lou teng panna bei ahitan, akipaimang jin min kengchut phan anei ji tai. Chang 14. Nangho vannoi salvah nahiuve. Mol chunga khopi kisem chu akisel thei poi. Chang 15. Koiman thaomei avah in lo akhukhum ngai poi. Thaomei khom chunga atungin insunga um jouse asalvah soh kei jie. Chang 16. Hitobang chun navah u miho masanga kilang hen, chutile min natoh phatnau muntin vana um napau avahchoi diu ahi. Chang 17. Kei hi Mosi danthu le themgao ho thuhil sumang dia hungin neigel hih helun, asumang ding hilouva amolso ding joh a hung kahibouve. Chang 18. Hijeh a chu hiche thu, dihtah a kaseipeh nahiuve. Van le leiset man kahse le thil jouse bei kahse a, danthu kisun lekha jem neopen le ahalse khat jeng jong manglou ding ahibouve. Chang 19. Hijeh a chu hiche thupeh lah a aneopen khat suse a, midang jong chuti bol dinga hilchan chu vana lenggam a aneopen a pang ding, chutobang ma a anit them le midangin anit themna dinga hilchan chu vana lenggam a alen a kisei ding ahi. Chang 20. Chuti ahijeh a kaseipeh nahiuve. Danthu them ho le Pharisee ho sanga nathemchan nau achungnun joh lou le vana lenggam a lut pouvin nate. Chang 21. Tol natha lou diu ahi. Koi hijongle tolthat chu achungthu kitan ding, kicha jing ding ahi, tia malai mite jah a kiseisa chu naja tauve. Chang 22. Ken vang kaseipeh nahiuve. Koi hijongle asopi chunga lunghang chan chu achungthu kitan ding, kicha jing ding ahi. Chujongle koi ahin asopi jah a panna bei tia housi chan, housi jouse chu houvaipo loi kikhopna a achungthu kitan ding kiphalam jinga, chule asopi jah a panna bei mingol tia housi chan jong damun meidil a lut ding kicha geiva um ding ahi. Chang 23. Hijeh chun maicham phunga thiltoh din hung ta jongle chun, chua chu nasopi lunghimona nageldoh le, nasopi nachunga lunghimona nageldoh le, chang 24, chang 24, maicham maiya nathiltoh ding dalhan nasopi chutoh gakichom masan. Chujou teng hung kit inlang thil chu Pathen koma toh in. Chang 25. Nahehpan thutanpu heng nalhut masangin lampia kichompin. Achuti loule thutanpa koma nakailut intin, aman songkul a nakhum lo ding ahi. Chang 26. Dihtah a kaseipeh nahi. Tahbeh a kaseipeh nahi. Peisa nong nai geiya napeh theng hel masangin songkul a konin potdoh thei pon nate. Chang 28. Chang 27. Songkul a konin potdoh thei pon nate. Chang 27. Mi toh najon lou ding ahi. koi hijongle mit ana jon lou ding ahi, tia kisei chu naja tauve. Chang 28. Ken vang kichen tah a kaseipeh nahiuve. Koi hile numei jon lunggul a ve a chun alungthim a jonpi ahitai. Chang 29. Hijeh chun namit jet lamin nachonset sah le kaldoh inlang paimang jengin, tahsa pumpia damun a nakilelut sangin natibah khat hinlal ding aphajoi. Chang 30. Nakhut jet lamin nachonset sah jongle satlhan paimang jengin, tahsa pumpia damun a nakilelut sangin natibah khat hinlal ding aphajoi. Chang 31. Koi hile ajinu da a chun jida na lekha pehen kitisa ahi. Chang 32. Ken vang kaseipeh nahiuve. Mi toh ajon jeh tilouva jida chan chun ajinu ajon so ahin, dasa numei kichenpi jong chu mi toh jonga ahi. Chang 33. Chukit le nakitepna sukeh hih in, nakitepna jat chu Pathen koma, Pakai koma molson, tia malai mite kiseipeh chu naja tauve. Chang 34. Ken vang nakihahsel louhel diuva kaseipeh nahiuve. Van panin kihahsel dauvin. Pathen laltouna mun ahi. Chang 35. Leiset jong panin kihahsel, leiset panin jong kihahsel dauvin. Pathen kihahsel hih un. Pathen kengto ngapna ahi. Jerusalem panin kihahsel dauvin. Lengloupi khopi ahi. Chang 36. Naluchang jong panin kihahsel dauvin. Nasamjang khat jeng jong nakansah, navomsah thei pouve. Chang 37. Nasei u chu ahile hijeng hen, ahida le hida jeng hen, hiche kalval vang chu agiloupa a kon ahibouve. Ahibouve. Chang 38. Chang 38, mit khela mit, ha khela ha, tia kisei chu naja tauve. Chang 38, chang 39. Ken vang kaseipeh nahiuve, agiloupa chu lethuh hih un. Chusangin nangaiphe jet lam benga chu naveilam jong dopeh in. Chang 40. Hehset a nasangkhol sungnung lahpeh ding gupa chu nasangkhol punung alenpa geijin peh than. Chang 41. Koi hile nada nachom louva, mile 1 napui go a chu, mile 2 geiyin kilhonpen. Chang 42. Chang 42. Nahenga thil thum chu pen, bet ding dei a jong peh louvin koi dan. Chang 43. Naheng nakom ngailut a, melma vang nahot ding ahi, tia malai mite jah a kisei chu naja tauve. Chang 44. Ken vang kaseipeh nahiuve, namelmateu ngailuvin, nabolse jouseu taopeh un. Chang 45. Chutile vana um napau chate nahi thei diu ahi. Ajeh chu aman migilou le mipha chunga kibongin nisa asatsah gelin, midih le midihlou chunga go ajuhsah gele. Chang 46. Ahimonga jong nangailute bou nangailut uleh ipi kipaman namu diu ham? Kaidong chonse hon jong chutia abol u hilou ham? Chang 47. Chule nasopi bou nasalam uleh midang sanga nachungnun nau ipi um am? Mi Pathen heloute jengin jong chutia abol u hilou ham? Chang 48 na. Chang 48. Hiche jeh chun vana um napau chamkim soh banga naphat chamkim soh diu ahi. Matthew bung 5 chang 1 a pat chang 48 gei. Loupina Pathen chang hen lang, ken Bible sunga hin Jesu Christa kamsung soh mong mong hi kasim nom jin. Hitoh lhon in kamit ahung lhahsam phat hin leiset hi kigotna mun ahin. Sopite ho, hijeh chun kamit lhahsam phat in phat khat teng chule kamit hung cha dinga jong kakigotna chu Bible lungchin hi kapoh angai ati chu keima kigotna dol kahin hetsah nahiuvin. Hiche hi kisuna a hin bol hilouvin, nangho jong navet uva nakitilkhou theina diuva kahin bol ahin, kapa in eivetpeh a, nangho jousen navet uva ken kahin sim ahin, seikhel bolkhel aum le Pakai minin kingaidam u hitin, ave jouse naphatchompi theina diuvin Pathen in phatthei naboh tauhen, kakipah e.